Ketal-ketal video nanya ni bagai subscribe kalaidi, like kalaidi, comment kalaidi, share kalaidi, tai bell icon no sinani tapok di hambai. Aw khabangni mari kisingson tiniwo ching kanalainai bukuk khoroksa bai koklop rohorjak bini khorang bai khlaino ching a koklop no paidi ching tini kanalaima phaching thanglainai bini bumung tei bini kamini bumung jotono oro details screen no swijak nainarok nai mannai tabuk ching paidi bini rohorjak bobai swijak koklop no ching kanalaina. Ani koklop nimo muchungma bebab borok ni tongo khau muchungma fai playa odal bida khani muchungma keboba no khawo chungwe be baksa kobone naina ni muchung keboba tishangge kochokna muchung shawai sabaya khani muchungma hui botone manya khani kotuma khani mokol bai nono ang nasima nasinde tongana ani khatungma mukumo tongrok nai mutunong klaima haksal thangpano pogya nang angma anu khaponggo asak nang khilima ani koklop nimo mokol ni magtei mokol ni magtei mokol tei yortei yori kelaika khapang ni maya tei khapang ni maya kochugei thangtei kochugei thangka dongbal teisha tei kachai tonglia nokhani watei hawa kelaika khamse petei matere kero thangtei chatei khapang henero janu Aw khabangni mari kisingson kenarok koklop no knawi bahai nangjaka comment khaidi like khaidi share khaidi tai subscribe khlainani tapokdi tai narok bahaino narokni koklop swijak tongke narok poriwino narok rohori manbainai ke tinin bagi asung misinai jotan no hambai.